No umbes aasta aega tagasi võeti siinsamas Pronksi tänaval maha siis 22 puud ja sellest oli väga palju juttu tookord ka meedias. Aga praegu on juba näha, kuidas siia maa alla on siis paigaldatud kaasaegsed restid, kuhu sisse istutatakse nüüd uued puud. Tegemist on täiesti uue tehnoloogiaga, mida Tallinnas puude istutamisel varem kasutatud ei ole. Restide vahel saab kulgeda ka maa-alune torustik ja samas saavad rahulikult kasvada ka puud. Selleks, et me saaksime neid taimi ja põõsaid siia istutada ja puid ka jätkusuutlikult, et nad saaksid ka kasvada, on neil vaja ruumi. Samamoodi tuleb Pronksi tänavale ka nii jalakäigutee kui jalgrattatee. Nende teede ehitamiseks on vaja kõva aluspinda. Ja need kastid siis võimaldavad tagada seda mõlemat. Pronksi ja Jõe tänava lõigule tuleb raiesse läinud 22 puu asemele kokku 41 uut pärna pluss 2000 põõsast. Ehk maha võetud puud asendatakse mitmekordselt. Kui paljud linnas raiesse läinud puud aga üldse lähevad asendusse? Linnastatistika näitab, et asendusistutuse raames pandi eelmisel aastal mulda 5646 puud ja ligi 21 000 põõsast. Tõsi, raielubasid väljastati umbes 14 000 puule. Sellest 70% võeti maha halva tervisliku seisundi tõttu ja nendele asendusistutus ei kehti. Asendada tuleb aga kõik 2664 puud, mis võeti eelmisel aastal maha ehitustegevuse tõttu. Asendusistutuse põhimõte on see, et maksimaalselt tegelikult istutatakse sinna samma kinnistule uut haljastust, kust raie toimus. Need puud saavad praktiliselt topelt asendatud, et asendusistutuse kohustusega ligi kaks korda rohkem istutatakse kui raiutakse ja lisaks veel tegelikult suures koguses põõsaid. Puude raie ja samas asendusistutuse poolest juhib linnas Nõmme linnaosa. Kõige vähem on aga raielubasid ja asendusistutuskohustusi Mustamäe linnaosas. Samas istutavad inimesed ka ise oma kinnistule, neid on meid aga linn ei kogu. Avaliku ruumi istutamisel on inimestel vajalik siiski kooskõlastus.